хаһыат сыл устата араас көрүҥ тэрээһиннэринэн ааҕааччыларын кытта мэлдьи көрсүһэр. Уонна бу бүгүн Smart библиотекаҕа ыытар тэрээһиммит атын көрсүһүүлэртэн арыый атын көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Ол эбэтэр төрөөбүт төрүт тылбытыгар сыһыаннаах, ол тула кэпсэтиилээх, бэйэтэ эмиэ сэргэх тэрээһин буолуоҕа. Уонна билиһиннэрэрбин көҥүллээн тэрээһин соругун бу төрөөбүт тыл туттуллар эйгэтин кэҥэтии буолар. Сахалыы саҥарар омук дьонун, оҕолорун сахалыы эйгэҕэ иитэр эдэр төрөппүттэр холобурдарыгар төрөөбүт тылы билиини көҕүлээһин, сахалыы контент, мультик уонна анимация оҕоҕо ыччакка дьайар күүһүн тиэрдии, сахалыы тыллаах логопед, дефектолог сүбэлэрин истиэхпит, учуонайдар чинчийиилэригэр олоҕуран Саха Республикатыгар буола турар социолингвистическай процесстары билиһиннэриэхпит. Бу көрсүһүүттэн саха тыла минньигэһин, кини кэрэтин, сайдар кэскиллээҕин, тарҕанар аналлааҕын өссө төгүл итэҕэйэн, эрэнэн тарҕаһыахпыт диэн эрэнэбит. Дьэ уонна саҕалааһыҥҥа Кыым хаһыакка иккис тыыны биэрбит Ил Түмэн дьокутаатыгар биһиги убаастыыр салайааччыбытыгар Мария Николаевна Христофороваҕа тылы биэриэҕиҥ. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, оттон дьиҥнээхтии доҕоттор кэлэн манна мустан олорор буоллахтара дии. Ону сэргэ Smart библиотека үлэһиттэрэ биһиги бу хаҥа хаҥалыы тыыннаах, хаҥалыы тэрээһиннээх библиотекабытын иилээн-хаҕалаан үлэлэтэ сылдьар дьоммутугар сэргэбитигэр биһигини маннык курдук үчүгэйдик көрсүбүттэригэр махтаныахайыҥ диэн ыҥырабын. Уопсайынан бу Smart библиотека бу эркин 202, 203 микрорайоннарга наһаа үчүгэй туох диэхпиний киин буолан эрэр. Араас элбэх сэргэх тэрээһиннэри ыыталлар, сүрүннээн ыччаты түмэллэр. Ол наһаа кэрэхсэбиллээх дьыала. Мин бэйэм бу уокуруктан депутат буоларым быһыытынан кэккэ тэрээһиннэрбитин кэккэ тэрээһиннэрбитин уонна дьоҥҥо норуокка чугас буолар туһуттан манна ыытааччыбыт. Онно тоҕооруһан киһи бөҕө кэлээччи, кыттааччы. Оттон бүгүн үлэ күнэ, пятница, ол иһин мин санаабар аҕыйахпыт гынан баран дууһаларынан бу иитии хаха тыллаахха ыалдьар дьон кэлэн олороллор. Күн хаһыат урукку урут урукку да кэмҥэ биир бастакыннан көтөхпүт темата бу оҕону хахалыы тыынынан хайдах иитии, такайыы диэн этэ. Хахалыы эйгэни кэҥэтии, хаха төрүт культуратын тарҕатыы уонна хаҥалыы көрүү, хаҥалыы технологияларынан дьоҥҥо, ыччакка сүрүннээн чугас оҥоруу диэн темалары урут даҕаны, билигин даҕаны бэйэтин хаһыатыгар көтөҕөр уонна кэккэ тэрээһиннэри ыытан кэллэ. Манна диэн эттэххэ, санатыахпын баҕарабын, биһиги 2009 быһыылаах этэ, 10 сыллардаахха өссө ити Заболев мыырдаан олордоҕуна Кыым хаһыакка статьялар таххан турардаахтар Тойон Заболев, Хотун Евсикова хахалыы класстарда арыйыҥ, хахалыы оскуолата тутуҥ диэн ыҥырыылаах. Онно оччолорго маннык хорсун быһыыга-майгыга элбэх киһи кэлэн өйүүр этэ, элбэх киһи тэрээһиннэрбитигэр сылдьар этэ. Уонна билигин көрдөхпүтүнэ, ол ыралаах үлэбит түмүктээх. Билэргит курдук күн-түүн хахалыы класстар куорат оскуолаларыгар элбээн иһэллэр, хахалыы оскуолалар тутуллаллар. Бу 203 микрорайоҥҥа Айыы кыһата хайдах курдук хаҥалыы кырасыабай дьиэҕэ үлэлээн-хамсаан олороро, онно хахалыы тыыннаан ити били лиистэр туталларыгар типовой проект дииллэригэр туохтары кытта кэпсэтэммит Ероевтар тэрилтэлэрэ ким диэн этэй? Героевтары Виз диэн тэрилтэни кытта мин булсуһуннараммын олоҥхо туохтан муралларын уруһуйдатаммыт уонна обычный плитканы хахалыы оһуорунан уурдараммыт визтары үөһэ-аллара тутан турардаахпыт. Ол Айсен Сергеевич Николаев мэрдаан олорор кэмигэр наһаа үчүгэй таһаарыылаах үлэ тахсыбыта. Ону ханаан кэлиэхэйиҥ, билигин айыы кыһалара ол үгэһи кэҥэтэн, сайыннаран, билэргит курдук тэлгэһэлэригэр сэргэ туруоран уонна дьиэлэрин таһыгар ити туллуктары иилээн, бэйэлэрэ Бэйэлэрэ эмиэ онно улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Мастерской астылар, онно мин бу сотору кэминэн кинилэргэ инструмент ылан биэриэхтээхпин айыы кыһаларыгар. Уопсайынан наһаа элбэх хайысхалаах уонна наһаа дириҥ буолталаах үлэни ыыта сылдьар Лидия Петровна Шамаева ону бэлиэтиэх тустаахпыт. Бары көрөн, билэн, истэн олоробут. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Айыы кыһата Дьокуускай куорат учууталларыгар, уһуйааччыларыгар эрэ буолбакка, республика уһуйааччылара барыларыгар холобур буолан турар. Ото уонна түгэнинэн туһанаммын мин эһигитини өссө төгүл Айсен Сергеевич Саха сиригэр үлэ сылынан биллэрбитин уонна Россияҕа Путиммыт учуутал уонна уһуйааччы сылын биллэрбитинэн итити истиҥник эҕэрдэлээн тураммын бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Аны билигин дьэ манна ыҥырарбытын көҥүллээн Кыым норуот хаһыатын эрэдээктэрин Ыбай Иванович Гаврильевы. Сөп отто биһиги тыл туһугар наһаа күүспүт кыахпыт тиийэринэн үлэлиибит. Бу хаһыаппытын арыйан көрүҥ хас нүөмэр аайы манна барыта тыл тыл биликтэһиитэ бүтүннүүтэ бу баһыттан куоракка хас оскуола баарый бу кыымна уонна саха тылын учуонайдара мин диэбит курдук нүөмэр аайы бу барыта бара турар уонна оттон сахалыы тыын киириитигэр сахалыы кылаастар арыллыыларыгар иҥин туох үлэ бөҕөнүттэн Дьэ, күндү доҕоттор, билэргит курдук, биһиги Сахабыт сиригэр 120-тэн тахса араас омук дьоно биир киһи курдук эйэлээхтик-эйэлээхтик олоробут. Онон дьэ билигин манна ыҥырарбын көҥүллээн, биһиги Сахабыт сиригэр кэлэн, иккис дойду оҥостон, өссө биитин саха тылын бэйэлэрин тылларын курдук көҥүллүк саҥарар дьоммутун манна ыҥырарбын көҥүллээн бостуолга Ол курдук, Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх орто оскуолатын учууталын, бүрээт омук бэрэстэбиитэлин Нина Чимитовна Петрованы ыҥырарбын көҥүллээн. Ону таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэ сылдьар кыргыз омук бэрэстэбиитэлин Акбермет Эргешеваны манна күүтэбит. Баһаалыста ытыс тыаһынан кыргыттарбытын көрсүөҕүҥ. Сөп. Дьонтон олохсуйбута ырааппыт, ырааппытын да быһыытынан, аҕа да хаастаах буоларын быһыытынан Нина Чимитовнаттан саҕалыахайын кини биһигиттэн туох да итэҕэһэ суох ыраастык сахалыы саҥарар буолар. Оттон дьиҥэр кини төрөөбүт-үөскээбит сүрэ Бурятия. Уонна дьэ билигин бэйэтэ наһаа үчүгдүк кэпсиэҕэ. Ханнык Бурятия ханнык бииһин ууһуттан, ханнык оройуонуттан төрүттээххиний, хаһан Саха сиригэр кэлбиккиний диэнтэн кэпсэтиибитин саҕалыах. Онтон бу бүрээт уонна сахалыы саха тылын тэҥнээн тутан көрдөххө майгыннаһаллар да эн санааҕар? Улаханнык майгыннаһара суох. Ото улаханнык ылан көрдөххө, хүрбүттэн чэ отучча 34-үнчү тыллар манна маарыннаһар бааллар, саҥараларгар даҕаны тэбис-тэҥ өйдөбүллээх да тыллар бааллар, хара хап-хара диэбит курдук. Ону буоллаҕына ол гынан баран сорох тыллар хаҥарал хаҥа ну, тутуллуута аһаҥарара тэҥ соҕус эрээри араас-араас өйдөбүллээх. Холобур, айылҕа, айалҕа диэн биһиэхэ мелодия, онтон маны айылҕа кырдык маннык атыннаах ол гынан природа диэбит курдук буолар дии, ол курдук. Оны словарь ылан баран үчүгэйдик чинчийэн көрдөххө оннук булуохха сөп. Онтон ити дойдулар бара сылдьар буоллаҕын дьону дьон эйигин төһө сахалыы саҥардан көрөллөрүй, төһө интириэһиргииллэрий саха тылын? Туох дии саныылларый? То наоборот үөрэллэр атын киһи атын тугу эрэ саҥаны биллэҕинэ сатыыр буоллаҕына куһаҕан буолбатах наоборот үчүгэй киһи ону кэрэхсиир кэпсэтэр. Ол курдук мин сахалыы хаҥарарбын дьиктиргиэччилэр ордук ити эдэр көлүөнэ мин племянницаларым, племянниктарым эбитэр, билэр дьоннорум эбитэр, хаастаах дьоннор эмиэ эн чахчы хаҥараҕын да, өйдөөгүн да диэн ону өйдүүбүн. Этин көрүй диэн бардахпына эбэһээт хаҥардаллар, эбэһээт тугуремет бырааһынньык тугуремет тэрийдэхпитинэ сахалыы хаҥаран көрүй, сахалыы этии диэн этээччилэр оннук курдук. Дьонтон бу бэйэн биир дойдулаахтарын даҕаны уоннаттан атын омук дьоно кэллэхтэринэ арайан тугу хүбэлиэн этэй олохтоох бу олохсуйан олорор киһи, тылы билэр киһи туохтан хаҕалыырга хүбэлиэҥ этэй? Туохсанан кинилэр охсуйа туох хүбэни биэриэн этэй? Мин бастатан туран убаастабыл диэн баар буолуохтаах. Олорор сиргэр, онно олорор норуокка, ол чугас дьонноругар, ол иһин манна кэлбит дьоннор хайдах сатыырынан барытын үчүгэйдик прямо тоҕо эрэ курдук баһылаан диэн буолбатах, хайдах сатыырынан Хаатар эрэ кырдык даҕаны кэпсэтэр, хаҥарар эбэтэр өйдөһөр болор курдук тыл үөрэтиэхтээх диэн мин толкуйдуум. Нина Шмитовна, махтал этэрин курдук бу кэлбит киһи кыдьык олохтоох норуоту ытыктаан туран бу тылын үөрэтэргэ бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах диэн наһаа үчүгэй эттиҥ махтал биһитинтэн үөрэбит эрэ онтон салҕыы дьэкис бу ыалдьыппытыгар киириэххэ Акбермет Эргешева Кыргызстан кыргыз омук кыыһа хаһан кэлбиккин эмиэ итинник ыйыталаһыым уонна бастаан дьэ тылы үөрэтиигэ эйиэхэ ким көмөлөспүтэ хайдах барыта аҕаламмыта дьэ сэһэргээр Антон ичи күнүнэн булуохтун күндү ыалдьыттар бу ыҥырыгытыгын тиистин махтанабын. Бастатан туран бу тылбыт, саха тылбыт суругун бичигин күнүн итии сникаҕа дэлиэхпин буолуохтун. Бу 13 февральга ди, олунньу 13 күнүгэр бу институт декада аспыта Саха сирин сайыннары, Саха сирин суругун бичигин санитария ди, ону араас оонньуулар. Ото бэйэм туспунан кылгаста кэпсиир буоллахха, бу 2009 сыллаахха Здоровье министерствотын ыҥырыытынан ийэбин кытта кэлбиппит. Аты мин санаабар туохханнык баҕар дойдуга кэллэххинэ иһэ, таптаабат буоллаххына, ол эбэтэр ол дойдуну бэйэҕэр чугас сүрэххэр ылыммат буоллаххына, тылын да үөрэтиэ суоҕа дьаһанарбын. Холобур, саха тылын түргэнник ылыммытым, оттон Саха сирин таптаабытым. Аны мин иккис дойдум Саха сирэ дьаһаныыбын. Бэтим саха омуга мин испэр баар урут уруккуттан дьаһаныыбын. Онно төлкө тугунан суолунан кэлэммит бу Саха сиригэр билим баар буолан хаалбытым дьаһаныыбын. Бары билэбит, билигин оҕолорбут бэл улууска, хаамай улуус саамай түгэх нэһилиэгэр даҕаны чобугураччы нууччалыы саҥараллар. Онуоха дьэ бүгүн логопед сүбэтэ наһаа наадалаах диэммит Анна Владимировна Антонованы ыҥырдыбыт. Кини буоллана Сайдыс оҕону сайыннарар киин логопеда. Дьэ, баһаалыста. Анна Владимировна, дьэ, олус ыарахан, уустук диэххэ итини истэр сап-саха оҕолор, саха төрөппүттэрдээхтэр, саха сиригэр, дэриэбинэтигэр олороллор уонна нууччалыы саҥараллар. Бэл киһи хомойуох аксыаннаахтык саҥараллар, эп сахалыы. Дьэ, итин, итини, итиннэ эн логопед быһыытынан хайдах көрүүлээххиний, туох санаалааххыный? Тоҕо итинник буоларый, хайдах гынан көннөрөргө үлэни ыытыахха сөбүй? Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Бастатан туран бэйэбин билиһиннэриэм. Мин Антонова Анна Владимировна, логопед-дефектологпын. Сайдыс оҕо киинигэр алтыс сылын үлэлиибин. Уһун сылларга речевой оскуолаҕа билэргит буолуо, тылыгар кэһэлиилээх оҕолор оскуолаларыгар үлэлээбитим. Билигин Дворец детского творчества имени Авдеевой алын класстарга үлэлиибин логопедынан, онно иккис идэм Сайдыска логопедтыыбын. Ити билиҥҥи оҕолбут сахалыы саҥарбат, сахабыт тыла сүттэ диир туохха арааһынай туохтар бааллар. Холобура, билигин төрөппүт барыта ыйдар арааһынай вопростарга мин оҕом икки саастаах, мин оҕом үс саастаах, кини хаҥарбат, тоҕо хаҥарбатый диэн холобура дии. Ону билиҥҥи үйэбит туоҕа диэххэ ити Оҕолорбут бары билэрбит курдук телефоҥҥа, телевизорга холоро олороллор дии. Бары үлэлиибит, холобут суох, дьиэбитигэр кэллибит, оҕотун олордон кэбистибит, баһаалыста мэһэйдээмэ, бэйэн бэйэҕэр олор, маннык аһаҕас кэпсэтии суох холобура бииргэ олорон оонньоон ол сүрүн причина дии саныыбын. Холобура билиҥҥи үлэ упрощенная жизнь да, ити гаджеттар игин Уонна элбэх төрөппүттэри истэбин, биһи логопедка сырыттыбыт, логопедпыт лучше оҕоҕутун нууччалыы иитиҥ, нууччалыы хаҥардыҥ дииллэр да. Итинник дииллэр тоҕо? Потому что оҕобут чөтүөт сааһыгар, үс сааһыгар дылы телефоҥҥа олордо. Кини телефоҥҥа YouTube барыта нууччалыы, кини нууччалыыны эрэ истэр. Дьиэбитигэр хаҥарбаппыт, кэпсэппэппит, ол иһин кини нууччалыы хайыыр курдук өйдүүр больше кини нууччалыы түргэнник ылынар, нууччалыы түргэнник саҥарар, нууччалыы хаҥарар десантыгар, уһуйааммытыгар оҕолор бары сахалыы да группа буллаҕына иитээччилэрбит даҕаны, оҕолорбут даҕаны бары нууччалыы кэпсэтэбит. Дьэ, билигин салхыы баран иһэбит. Сэ былааммыт быһыытынан оҕолорун сахалыы эйгэҕэ иитэр эдэр төрөппүттэри манна ыҥыран олоробут. Ону төрдүөлэр, ону биһиги бастаан куорат дьонуттан саҕалыахайын да. Тоҕо дьитэххэ оттон хаамай улахан кыһалҕабыт куоракка буллаҕа дии. Онон Дьокуускай куорат олох тоҕо дьитэххэ оттон хаамай улахан кыһалҕабыт куоракка буллаҕа дии. Онон Дьокуускай куорат олохтооҕун, үс оҕолоох ийэни Тамара Федотованы ыҥырыахайын уонна Айар кыһа эрэдээктэрин эмиэ эдэр ийэ Айсена Тимофееваны ыҥырыахайын. Бу Тамара биһи бэйэбит үлэһиппит. Эп, оннотон үс оҕолоннун дии Тамара. Оҕолоро буллана бары сахалыы. да саҥараллар. Онон бэйэтэ сахалыы дьиэ иһигэр эйгэтигэр саха тыла ордук тарҕанарын туһугар күүскэ үлэлэһэ сылдьар төрөппүт буоллаҕын. Дьэ, бэйэм уопуккуттан кэпсии түс. Мин Тамара Федотова диэммин, бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Мооругуттан төрүттээхпин. Оҕо көрөн олор, ото оҕолорбунан дьарыктанаммын дьиэҕэ олоробун. Так, оҕолорум үс оҕолоохпун, улаханым төрдүс кылаас, ортом бастакы кылаас уонна кырам үстээх. Оҕолорум Саха гимназияҕа үөрэнэллэр. Оскуолабыт оттон сахалыы тугу тутуһар, наһаа үчүгэй хайысханы тутуһар, наһаа үчүгэй билиманы туохтары тэрээһиннэри гыныытар. Бу эмиэ Ону булааны биһи ол да буоллар туох диэхин наһаа соҥнообокко хайаан да халы хаҥар диэн хайаан эттээт буолбакка просто бу сахалыы култуурабытыгар бэйэбит туохпутугар тылбытыгар усан интэриэһи кэрэхсэбили тардыахха наада. Хэп ону булаан мин бэйэм холобурбун кэпсиир булаха мин кыракый оҕордохпүттэн эбээм өрүү үһүйээннэри үгэлэри үһүйээннэри номохтору кэпсиир этэ онтон ийэм булаан наар кинигэ тутуурдаах кэлэр этэ билигин хайаан даҕаны киһэ утуйуохпут иннинэ кинигэ кэпсээн хахалыы кэпсиир этэ үчүгэй ону бу интерес бу остуоруйалары истэн дьоруойдар мүччүргэннээх сырыыларын сэргээн улааппытым онно ол миэхэ кэнники бу хака попсунан тугар литературатыгар даҕаны культуратыгар даҕаны сахалыы эйгэҕэ тапталы үөскэппит эйиэхпин баҕарабын. Онон булана дьэ билигин сахалыы саҥарар мультиктар тустарынан кэпсэтээри гынныбыт. Онон дьэ Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр компанияттан манна редактор кыргыттар бааллар. Анна Васильева уонна Нюргиана Александрова. Дьэ бу билигин оттон оҕолор усанан хайа да оҕо мультигы көрбөт оҕо диэн суох буоллаҕа дии. Онон бу оҕолорбут сахалыы хаҥаралларыгар наһаа улахан оруоллаах сахалыы мультиктар тустарынан дьэ кыргыттар кэпсиипсии кэллилэр. Биһи буллаҕына бу манна ийэлэр, эбээлэр, эһээлэр кэлэн олороҕут дии. Онуоха эһиги оҕолоргутугарынаан бу Саха национальнай көтөрүнэр компанията оҕолорго Арассыыйа мультиктарын, ойуулуктарын то билигин эттэххэ ойуулук бу чебатык тренди киирдэ дии мода буолла ойуулуктары хахылы тылбаастаата Рики Тим диэн компанияны кытта сөбүлэҥ түһэрсэн Бу ааспыт дьыл кулун тутарыттан саҕалаан үлэбит дубляж студията тэриллэн хаҕалаабыта бакынаалбытыгар уонна дьэ халыҥ хамаанда тэриллэн билиҥҥи туругунан биэс ойуулук тылбаастанна. Ол курдук ити кырачааннар, үс куоска, Тима уонна Тома, аха уонна фиксиктэр билигин буллаҕына биһиги отчуот роликпытын көрдөрүөхпүт баһаалыста инньэ ролик диэн баар буолуох Фиксики, малышарики, Тиматома, Три кота мультиктар сахалыы саҥардылар. Үс, икки, биир. Тыабыт, муорабыт, пластиктан босхолонон, айылҕа барахсан төһө үөрүө этэ. Олорор сирбитин харыстыы сылдьыаххайын. Күөх халлаан мичээригэр үгүс сырдык сыдьаайыгар көрөн тиэтэй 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 Онно манна сүүрүмэ элэримэ тэлэримэ Биир, икки, хей, хей, боотур, боотур, эн кытаат, бу моҕойу эн кыайыаҥ уонна эн миигин быыһыаҥ, боотур! Миэнэ мед, ой, ой, ото миэнэ сибэкки, фиалка. Не тронемся, с места мы не тронемся. Тэйин берем да. Баҕарабын, баҕарабын, баҕардаппын. Змей бэйэтэ кыайан көппөт, аны пандачаан баанчыга суох хомойон олорор. Хайдах көннөрөбүт, куобахчаан? Онтон Карамелька аҕабыт үлэтэ наһаа ыраах. Кини олуһун диэн сылайыы дии. Сылайыы дии. Ап, ап! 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 Та, бүттүбүт. Ура! Ура хаһыыта ханна барый? Ура! Ура! Бүттүбүт! Олох. 205 онуре. Сольный концерты бар. Сольный концерты барабын. Итинник 512 юлук тылбаастанна бу кэм устата уонна де биллэн турар сахалыы саҥа хака төрүт бэйэбит бу Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компанията бэйэтэ Тооку диэн дьоруойунан кулунчук дьоруойдаах хаҥа ойуулук оҥоһулунна то билигин өссө даҕаны ойуулуктар баар буолуохтара. Мин бу Тооку туох мультик редактора буолабын Аня Васильева диэммин. Аны кылгастык кэпсиэм дии. Биһи бу дубляж диэн таһынан анимация студията диэн буолабыт сөп. Холобура бу тылбаас таһынан эрэ дьарыктаммыппыт, бэйэбит эмиэ оҥорон хатыыбыт. Бу Тооку диэн кулунчук. Дальше ди баран иһиэххэ. Бу сүрүн геройбут аха. Сөп. Кини буолааны кулунчук. Араас мүччүргэннээх сырыыларга. Бу доҕотторо Сулус уонна Мичийэ ньирэйчээннэр. Дальше. Аха, бу сценариспыт. Бу сценарийы булана Токут сценарийы суруйааччылар союзтара бэйэтэ талбыта. НБК-ларга конкурс ыытаммыт. Ону дьүүллүүр сүбэҕэ бу суруйааччылар балларда кинилэр талбыттара. Онтон ити аниматор оҕолорбут бу сүрбэ серияны ахсынньыга туттардылар. Бу персонажтар тураллар. Аха. Салгыы бу аниматор оҕолор ити этин аһаллыбытын курдук эмиэ конкурс нөҥүө кэлбиттэрэ. Бары ититэ суох оҕолор баҕа күһүнэн диэн энтузиаст диэн буолахпыт дии. Ыччаттар дьон буолар бу да? Аха, ыччаттар аха. Уонна бу мультикка сыһыаннаах, бана хамсатар, хайыыр, бу ийэлээх аҕалара бу кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Ону таһынан бу холунньа молунньа баар, уонна бу чүү баар, моойто баар. Аха, персонажтар ити бардын бэйэлэрэ уруһуйдууллар. Чүү диэн була бу хайа хаспоҕор олорор. Аха. Оннук ото бу сүрбэ сиэрин бэчиген хаҥарда аҕабытын, ийэбитин Наталья Слепцова Корякина саҥарда, бу оҕолорбут саҥара олороллор, Мичийэ Минкярова саҥара олорор, уруһуйдуу олороллор художниктарбыт. Бу Сайдам, Ян, Мичийэ, бу Айыы кыһатын оҕолоро. Бу бырайыакка бу биэс оҕо кытынна. Биэс сахалыы олох акцияна суох оҕолор диэммит олох сыымайдаан-сыымайдаан сиидэлээн ылбыт оҕолорбут диэн буолар. Ону таһынан булана олох аха куорат эҥэр олох дэриэбинэҕэ барар Анатолий Горохов була кэпсээччини хайата хаҥарда ийэбит ону бу сыыһан хайан хаалла бу Ньургун Бэчигэн Мелодиспыт Алексей Егоров, бары билэҕит композиторбыт Михаил, сценарист Саргылана Сандар. Маны таһынан биһи бу ахсынньы ыйга бүтэрдибит бу сүрбэ серияны уонна өссө салгыы бу тоокубут 10 серията олата 2 сезона тахсыахтаах бу сурулла сылдьар. Сөп, ону таһынан булана аптаах күүстэн эмиэ саҥа сценарий ыллыбыт, онон эмиэ саҥа туохтар. Бу тоҕо барыта маннык оҥоһулларый диэн саха НКИК бу биһи Илдархаммыт туох үп көрдөҕө дии. Бу сахалыы контены элбэтин, сахалыы оҕо туохтары. Сахалыы эйгэни Эйгэни оҥорун диэн хэп онно үп биэрэр буолла дии. Үп биэрдэ оччоҕуна биирдэ хамсааһын барар. Оннук биһиги баҕабыт диэн оттон сахалыы ханаал диэн. Сахалыы бу НВК ханаалын курдук сахалыы эмиэ ханаал баар буолуохтаах. Онно бу барытын мунньабыт. Бу бирибиттээбиппитин, тылбаастаабыппытын, онно бу бэйэбит оҥорбуппут. Дьонон холобура бэйэн бу дойдугар Сунтаарга олорон хахалыы гене оҕолоргор хайдах тэрийэҕиний диэн ыйытым дьэрэ. Представление, презентациялаахтар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Чабаста центрын бэйэм туспунан кыратык билиһиннэриэм. Бэйэм Сергеева Алена Алексеевна диэммин Сунтаар нэһилиэгин олохтооҕубун. Сунтаарда гимназияҕа 13 үөрэх дьылын музыка уонна эбии үөрэхтээһин учууталынан үлэлииһитчибин, үрдүкү категориялаах учууталбын. Элбэх оҕолоох ийэбин, үс оҕолоохпун, икки кыыс уонна бу былырыын күүтүүлээх уол оҕобут күн сирин көрбүтэ. Аха, дьэ ити курдук, оттон бэйэм оҕолорбун хайдах иитэбин диэн. Бэйэм уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн хахылыы эйгэҕэ иитиллэн улааппыт киһибин. Ол иһин бу холобур тыл норуот кэскилэ тыл норуот тыына дии ону бэйэм өйдүүр буоламмын оҕо бэйэм оҕолорбун сахалыы иитэбин тыл уонна киһи генетическэй кода наһаа ыкса ситимнээх дии бу ийэ тылын билэр оҕо ис кыаҕа ордук арыллар дьиэм бу билиэм ол иһин манна бар дьоҥҥо бу эдэрдэ төрөппүттэр бааллар быһыылаах бэйэм курдук ото бэйэм ити уопуппуттан этэбин оҕоҕо аан бастаан ийэ тылын сайыннарыаххайын Ийэ тылын онтон ийэ тылын билэр оҕо атын омук тылын даҕаны кэбэҕэстик ылынар диэн ити мин кэтээн көрүөм. Мин оҕолорум хахылыы олоо үчүгэйдик хаҥыраллар. Ону кэргэним бэйэтэ Сунтаардааҕы ити саха көрдөр иһитиннэр компанияҕа үлэлиир оператор. Ол иһин буоллаҕынан били дьиэ кэргэммитигэр маннык үйэтитиини хайааммыт бүгүн видео ыллым. Оҕолорум били сахалыы хаҥараллар хаҥаралларын видеоҕа устан кэлин көрүөхтэрит. Ону бу манна баар дьон баһаалыста тулуйан тэһийэн бу аҕыйах мүнүүтэлээх роликпытын көрүгүтүөр ыҥырам. Үс оҕолоох эдэр ийэ Алена Сергеева оҕолоругар кыра эрдэхтэриттэн сахалыы тыыны иҥэрэн элбэхтик дьарыктанар. Төрүт тылынан сөпкө, чуолкайдык саҥарарга, санааны сатаан этэргэ, хоһоон ааҕарга үөрэтэр, оттон киэһэ остуоруйа ааҕар, хайаан да сахалыы биһик ырыатынан утутар. Музыка учуутала идэлээх эдэр ийэ баҕаран туран быйыл саха тылын салаатын магистратуратыгар үөрэнэ киирдэ. Оҕо иитиитэ диэн дьиэ кэргэнтэн саҕаланыахтаах бу уһуйааҥҥа, оскуолаҕа сэлээннээн кэбиспэккэ, онон хас биирдии төрөппүт оҕотун кытта дьарыгырара, бу сахалыы ийэ тылынан кэпсэтэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Дьарык түмүгэ көстөр, Кырачаан Сайаана ийэтин үөрэҕинэн сахалыы иҥнигэһэ сыысхала суох саҥарар. Быйыл республикаҕа ыытыллыбыт «Мин сахабын» диэн күрэххэ бастаан дьонун үөртэ. Үтүө күнүнэн мин аатым Саяна Сергеева. Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэбин. Бүгүн эһиэхэ дьиэ кэргэним туһунан кэпсиэм. Биһиги Сунтаарга олорор Сергеевтар дьиэ кэргэн буолабыт. Ийэм Алена Алексеевна гимназияҕа музыка учууталынан үлэлиир. Билигин кыра бырааппын көрөн олорор. Аҕам Радомир Николаевич Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оператора. Бииргэ төрөөбүт үспүт. Мин ыал улахан оҕотобун. Балтым күннэй 4 саастаах. Солнышко детсад иитиллээччитэ. Быраатым Эрсан 1 саастаах. Ийэлээх аҕабыт сахалыы иитиилээх буоланнар, биһигини эмиэ сахалыы иитэллэр. Уонна сахалыы аатынан сүрэхтээбиттэрэ. Багдарыын Сүлбэ кинигэтигэр суруллубутугар Сайаана диэн аат Садии диэн былыргы ааттан төрүттээх, үтүөнү кыраны илдьэ сылдьааччы диэн суолталаах. Мин күннэйбин. Мин аатым күн диэн тылтан тахсыбыт. Былыргы аат. Күн курдук ыраас, кыра диэн суортараах. Эрсан диэн кэлин үөдүйбүт сахалыы уол аата буолар. Эр санаалаах диэн суолталаах. Дьиэбит иһигэр бары сахалыы тылынан кэпсэтэбит. Төрөөбүт төрүт тылын биллэр киһи омук тылын кэбэҕэстик үөрэтэр. Ийэбит Кыым хаһыаты уонна Чуораанчык сурунаалын сурутар, аҕабынан хаһыат ааҕаллар. Оттон биһиги оҕолор Чуораанчык сурунаалы көрөбүт. Ийэбит биһиэхэ сахалыы остуоруйалары кэпсиир, хоһооннору ырыалара үөрэтэр. Миигин уонна балтыбын ааҕарга, суруйарга эбии дьарыктыыр. Иллэҥ кэммитигэр дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Айылҕа кэрэ көстүүлэрин хаартыскаҕа хатыыбыт. Бу мин ийэбэр көмөлөһөн алаадьы астыыбын. Хас биирдии киһи сиэри-туому, үгэһи тутуһуохтаах. Сирин-уотун, дьиэтин алаадьылаан аһатыахтаах. Күндү сахам дьоно, сахалыы ыраастык саҥарарга дьулуһун, саха буоларгытынан киэн туттун. Киһи буолан килбэйин, саха буолан сандаарын, көрсүөххэ диэри. Дьэ бу курдук биһиги Тэттик туохтар роликтар устан дьиэ кэргэммит туоҕун хаҥатабыт, оҕолор били бэйэлэрэ кэлэн улааттахтарына көрүөхтэрэ диэммит ити YouTube YouTube страницаларбытыгар угабыт сэ. Бу күммүтүн үчүгэй баа холобурдары истэн, үчүгэй баай тэрээһини атаардыбыт. Бу тэрээһиммит оттон ютубунан тарҕаныаҕа. Ону көрөргө ссылкалары ыытарга көмөлөһөөрүн күнү доҕотторбут уонна оттон саха тыла син биир сайдыаҕа диэн өрө тардар дии үрдүккэ кынаттыыр үтүө тылларынан тэрээһиммитин түмүктүөҕүн доҕоттор. Көрсүөххэ диэри. Мин санаабар хас биирдии төрөппүт, дьиэ кэргэн оҕотун бэйэтин дьиэ, дьиэ кэргэниттэн саҕалаан иитиэхтээх уһуйааҥҥа, оскуолаҕа хэлээннээн кэбиспэккэ, хас биирдии төрөппүт оҕотун кытта дьарыктаныахтаах, оҕотугар сахалыы эйгэни тэрийиэхтээх. Оччоҕуна эрэ биһиги бу саха норуота инникилээх буолабыт, тылбыт баар буоллаҕына норуот баар. Ол иһин мин баҕа санаам хас биирдии эдэр дьиэ кэргэн бэйэлэрин оҕолорун кытта сахалыы дьарыгыран, сахалыы эйгэни тэрийэн, саха тылын сайыннаралларыгар баҕарабын. Уонна кэнэҕэскитин саха тыла сайда турдун, сахалыы саҥалаах оҕо элбээтин. Ото бу бүгүн туохха тыл төрөөбүт тыл декадатын чэрчитинэн диэбиккэ дылы биһиги бэйэбит бу кыымна туспа тэрээһин ыыттыбыт. Онтубутун биһиги бу итергыл аныгылыы форматынан букатын барты аһаҕас кэпсэтиһии быһыытынан эн курдук шө батык били туоҕа оҥоһуута наһаа үчүгэй идеята формата тыл туһунан мунньах буолла даҕаны биһиэхэ манна Дьокуускайга хайдах буолла дьэ ол онтубут диэдэйдэ мантыбыт быһынна ол суох бу суох дьэти дьити бииртэн биир кыһалҕаны тура-тура уһуланыы кэлэнии бөҕө буолар эбит буола бу манна биһиэхэ туохтар холобур Онун баҕа дьоннор кэлэн бардылар, тыа сиригэр олорор төрөппүттэр кэлэннэр хайдах үлэ оҕолорун иитиир, иитэллэрин туһунан кэпсээтилэр. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ эдэр кыргыттар кэлэннэр үчүгэйкээн баай манна уйуулуктары, ити мультиктары оҥороллорун туһунан наһаа киһи үөрүөн курдук, киһи көрө-көрө үөрүөн курдук кэлэн кэпсээтилэр. Аны туран айартан, айар кинигэ кыһатыттан эмиэ биир эдэр исписэлиис кэлэн эмиэ хайдах кинигэлэри оҥорорун эҥин диэн. Наһаа уопсайынан хайдах эрэ буохпаайтык. Били оптимистыы баҕайы нуотаҕа буолбут тэрээһин буолла. Оттон уопсайынан быйыл төрөөбүт тыл күнэ урукку дьыллардааҕар бу кэнники үс түө тыл иһигэр маны кыралаан эбилиннэрэ биллэн иһэр курдуга. Бу быйыл быйылгы туохха төрөөбүт тыл күнүнээҕи улахан үөрүүлээх мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев кэлэн туохтан наһаа үчүгэй спикер кэлэн эмиэттилэр. Хака тылыгар дьэ маннык гынан эрэбит, оннук гынан эрэбит, ону туохта туорсан эрэбит диэн. Аны туран бу билигин Хака нэһилиэнньэтин ортотугар эмиэ тылбыт наһаа ыарахан балаһыанньаҕа киирээри гыммыт быһыылаахтан турунуу наһаа улахан. Чэ биһиги эрэлбит улахан. Хака тыла хайдыаҕа. Хахылы бу үлүгэр үлэ баҕа барда. Айсен Сергеевич эмиэ поддержкалыыр, Ил Түмэннэр эмиэ хаччы бөҕөнү көрдүллэр. Онон дьэ биһиги эрэлбит улахан. Мин санаабар, хаха хайдылаах омук, онон итиннэ үлэлэһэн норуоппут инникитэ чаҕылхай буолуо диэн мин саныыбын.